Roeddwn ni fel gwasanaeth eisiau datblygu prosiect oedd yn cynnig amryw o gyfleoedd i bobl ifanc lleol i ddefnyddio'r iaith Gymraeg ac i ddysgu tymed bach yn fwy am yr ardaloedd lleol a'i cymunedau. Ac o'n i moyn wneud hynny mewn ffordd hwyl ac oedd yn apelio i bobl ifanc, felly dyna'r syniad tu ôl clymu mewn celf graffiti. Dyn ni'n teimlo bod y prosiect yma wedi bod yn llwyddiant mawr yng Ngheredigion. Dyn ni'n teimlo bod wedi bod yn gyfle da i'r pobl ifanc ddod i nabod i cymunedau lleol yn well ac i ddod i arfer gyda siarad a chyfathrebu gyda'i ffrindiau a gyda aelodau o staff trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hwnna wedi rhoi lot o hyder i sawl un person ifanc sydd ddim yn gyfarwydd iawn o siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol. Felly, dyn ni'n teimlo bod wedi bod ar chweil a byddwn ni'n dymuno wneud rhywbeth tebyg iawn yn y dyfodol cynnar.